Yes. Bom dia a todos. Good morning, everyone. Morning. Bom dia a todos, maka'as. Good morning, everyone. Yeah, so it's a great Sunday Entaun, ida-ne'e domingu di'ak. that we are gathered here. Ne'ebé mak ita bele mai hamutuk iha ne'e. Last Sunday we were not together, Domingu kotuk ita la hamutuk. but we know you are blessed by the word of God. Maibé ami hatene katak imi simu bensaun liuhusi Maromak nia liafuan. From Pastor Joshua, Husi Pastor Joshua. and also there was no electricity, Mas no la iha eletrisidade. so we were not able to record properly. Entaun imi la halo rekordasaun ho di'ak. But we believe that you are blessed. Maibé ami fiar katak imi simu ona bensaun. And now we are here today. Agora ami iha ne'e. Thank you also for the visitor. Obrigadu mós ba vizitante. And we are happy because of these visitors that Pastor Joshua bring unto us. No ami kontente ho bainaka sira ne'ebé maka Pastor Joshua lori ba ami. They have been a blessing unto us. Sira sai bensaun mós ba ita. Some have even preached here, Balun prega ona iha ne'e. and we thank God for that. Ami agradese ba Maromak ba ida-ne'e. Yeah, so masa liman ba Pastor Joshua. So without wasting time, Atu labele gasta tempu. I will go to the Word of God. Ha'u sei ba diretamente Maromak nia liafuan. And today we are going to talk about prayer. No loron ne'e ita sei ko'alia kona-ba orasaun. And prayer is very important. No orasaun importante loos. All great people in the Bible are praying. Ema podér sira ne'ebé iha Bíblia ne'e sira orasaun. All churches pray. Igreja hotu mós orasaun. And I also know you also pray every day. No ha'u mós hatene katak imi halo orasaun loroloron. Loron. And the praying is not only opening your mouth, you can even pray inside. No orasaun ne'e la'ós kona-ba de'it bainhira ita loke ita-nia ibun, maibé ita mós bele halo orasaun ita-nia laran. And prayer is very important. No orasaun ne'e importante tebes. Luke, Lucas. Luke, not Lucas. Luke. Haree, hateke. Hateke. The people who prayed in the Bible and God did many things. Hateke ba ema hirak ne'e, haree ba ema hirak ne'ebé maka iha Bíblia ne'ebé halo orasaun, Maromak halo buat barak iha sira. Look all the miracles that Moses did were out of prayers. Haree ba milagre hotu ne'ebé maka Moisés halo ne'e, nia liuhusi orasaun. Look how Hannah prayed and was given a baby boy. Hateke ba, haree ba Hana, oinsá Hana halo orasaun to'o nia hetan oan mane ida. Look the prayers that David made. Haree ba orasaun ne'ebé maka David halo. And when God answers prayers, it's a very great thing. No bainhira Maromak hatán ba ita-nia orasaun ne'e, ida-ne'e podér tebes. But not all the times that God answers our prayers. Maibé la'ós tempu hotu ne'ebé Maromak hatán ba ita-nia orasaun. Because sometimes we don't pray Tanba dala ruma ita la halo orasaun in a good way. ho maneira ne'ebé di'ak. There are many scriptures in the Bible that point that God does not listen to all prayers. Iha eskritura barak ne'ebé mak iha Bíblia ne'ebé hatete katak Maromak la rona ba orasaun hotu. God does not answer all prayers. Maromak la resposta ba orasaun hotu. And sometimes it's because of our problem. No dala ruma ida-ne'e tanba ita-nia problema. But there is hope. Maibé iha esperansa. The Bible says that Bíblia hatete katak God can answer our prayers in a great way. Maromak bele hatán ba ita-nia orasaun ho maneira ne'ebé di'ak, podér. And if there is something comfortable, is God answering your prayers. No iha buat ita sei sente konfortavel bainhira Maromak hatán ba ita-nia orasaun. Today I want to look a word of encouragement on our prayer life. No loron ohin ita sei haree ba liafuan ne'ebé mak fó korajen ba ita iha ita-nia orasaun. Orasaun nian. How we can make our prayer to be answered by God in a great way. Oinsá ita bele halo orasaun atu nune'e Maromak bele hatán ho maneira ne'ebé boot. How we can make God to answer our prayers in a big way. Oinsá ita bele halo Maromak hatán tanba ita-nia orasaun ho dalan ne'ebé boot. And we are going to be guided by the scripture in James 5:16. No Maromak nia liafuan sei lidera ita maka iha Tiago. Let us read James 5:16, parte B. Tiago 5, versíkulu 16, parte B, part Parte B. B. Tiago. Tiago 5. But because of context, I think we are also going to read some other verses. But Maibé tanba kontestu, entaun ita mós sei lee iha versu balu. Iha parte B. Hetan. Tiago. James 5:16, parte B. James 5:16, parte B. Bele lee. Ida, rua, tolu. Orasaun ne'ebé ema loos mak halo iha forsa boot tebes. Yeah, can you also read 17? Lee mós 17. Elias mak ema ida ne'ebé iha isin hanesan ita. Nia halo orasaun ho laran atu udan la mai. No udan la mai duni to'o tinan tolu fulan neen iha rai ne'e. 18. Depois nia halo orasaun no lalehan fó fali udan, no rai ne'e fó ninia produsaun. Yeah, that is a great encouragement. Ida-ne'e enkoraja ne'ebé maka furak tebes. The Bible says that the prayer of a righteous man, Bíblia hatete katak orasaun ba ema loos nian, the fervent prayer of a righteous man. Tetun is saying what? Ema loos. Yeah. Ema loos? Orasaun ne'ebé ema loos mak halo iha forsa boot tebes. Yeah, the prayer, the passion, the word is the passion prayer of a righteous man. Orasaun ba ema loos. Does many things. Halo buat barak. Who is praying? Kona-ba ema ne'ebé maka orasaun. This person is righteous. Ema ida-ne'e ema loos. And this person is also praying with passion. No ema ida-ne'e mós halo orasaun ho forsa. Buat rua. Iha rua. Passion in Tetun is? Which one? Read parte B. Orasaun ne'ebé ema loos mak halo iha forsa. Iha forsa. Passion is iha forsa boot. Iha forsa boot. I think there is no direct translation. Iha forsa boot. Passion. Passion or motivation. Forsa boot ka motivasaun. Here there are two things. The righteousness and also passion. No iha ne'e iha buat rua, ema loos no forsa boot. That prayer does great things. Orasaun ida-ne'e halo buat boot. And then they are down in verse 17. No tuir fali mai iha versíkulu 17. We are given the example of Elijah. Bíblia hatudu ba ita ezemplu ida kona-ba Elias. That Elijah was just like us. Katak Elias ne'e hanesan ema, hanesan ita ema baibain. And he prayed for rain not to rain. No nia halo orasaun hodi udan labele mai. And it did not rain. No la mai duni. Then later, after 3 years, he prayed and it rained. No depois de tinan tolu nia halo orasaun no udan mai fali. The point of encouragement here is that Elijah was just like us. Pontus ne'ebé fó korajen ba ita maka Elias ne'e hanesan ema baibain hanesan ho ita. Elijah was just like you. Elias ne'e ema hanesan ita. He was just like you. Nia ema hanesan ita duni. Because the conditions here needed is righteousness, and he was righteous just like you. Kondenasaun iha ne'e hatudu ba ita maka só de'it ema ne'ebé loos. And now, this is a great encouragement. No agora ida-ne'e korajen ne'ebé maka boot tebes. The Bible here does not say the prayers of pastors, the prayer of bishops. It says the prayers of righteous people. Bíblia iha ne'e la hatete katak pastór nia orasaun, bispu nia orasaun, maibé Bíblia hatete katak orasaun ema loos nian. It does not speak of the prayers of apostles. Ida-ne'e la'ós ko'alia kona-ba orasaun tuir apóstolu sira-nia orasaun hotu. The Bible says anybody who is righteous, Bíblia hatete katak ema sé de'it ne'ebé mak loos. If he prays passionately, Se karik nia halo orasaun ho forsa boot, the prayers can have great answers. Orasaun bele hetan resposta ne'ebé boot. Everybody here who is righteous Ema hotu ne'ebé mak iha ne'e ne'ebé maka loos. Can make great prayers. Bele halo orasaun ne'ebé mak boot. The people in the Bible even who prayed were just simple people. Some of them were simple people. Ema sira ne'ebé mak iha Bíblia ne'ebé mak halo orasaun, sira hanesan ema simples de'it. Somebody like Hannah was just an ordinary woman. Feto hanesan Hana, nia hanesan ema baibain. A woman from Foho. Nia feto ida ne'ebé mak husi foho. And she prayed. No nia halo orasaun. And got a baby by miracle. No Maromak fó ba nia bebé ida husi milagre. Somebody like Nehemiah. Ema hanesan Nehemia. Was servant of a king. Nia servante ba liurai nian. He prayed prayers. Nia halo orasaun. And they were answered in a great way. No Maromak hatán ho maneira ne'ebé mak boot. So here what matters is about your position in the kingdom of God. Iha ne'e kona-ba ita-nia pozisaun iha Maromak nia reinu. The position of righteousness. Pozisaun ema loos nian. Anybody can pray. Ema sé de'it bele halo orasaun. And it is that encouragement I want to bring to you. No korajen ida-ne'e mak ha'u hakarak fó ba imi. That you can pray for great things and they happen. No katak ita-boot bele halo orasaun ba buat boot, no buat boot ida-ne'e sei akontese. You can pray for doors to open and they open. Ita-boot bele halo orasaun ba odamatan hodi nakloke, no odamatan sei nakloke duni. The only thing that is required is about your righteousness and your passion of prayer. So buat ida de'it ne'ebé kona-ba ita maka ita presiza ema loos no orasaun ho forsa boot. It is not even about our age. Ida-ne'e la'ós kona-ba ita-nia tinan. In the Bible, we have young people and old people who prayed and God answered their prayer. Iha Bíblia, iha ema joven no ema katuas ne'ebé mak halo orasaun no Maromak hatán. It is not even about your gender. Ida-ne'e la'ós kona-ba ita-nia gender. There are women who prayed and men who prayed and God answered their prayers. Iha feto ne'ebé mak halo orasaun no mane ne'ebé mak halo orasaun no Maromak hatán ba sira-nia orasaun. Anybody who belongs to the kingdom of God can make great prayers and God answer them in a big way. Ema sé de'it ne'ebé maka reinu Maromak nian, nia bele halo orasaun no Maromak bele hatán ho dalan ne'ebé, ho maneira ne'ebé mak boot. Now I want us to look some things No agora ha'u hakarak ita haree buat ruma that can help us to make this kind of prayers ne'ebé mak bele ajuda ita hodi ita bele halo orasaun ho hanesan sira-ne'e. That God can answer great things. Katak Maromak bele hatán ba buat boot. Oh, if you know the secret, it can help you a lot. Se karik ita hatene segredu ida-ne'e, ida-ne'e bele ajuda tebes ita. Because whenever you get any problem, Tanba bainhira de'it ne'ebé ita hasoru problema, the first point you go to is God. Fatin primeiru ne'ebé mak ita bá maka Maromak. Even as you call others to pray together with you, already you have prayed and asked God to answer. Maski ita sei bolu ema seluk mai hodi halo orasaun hamutuk ho ita, maibé ita rasik halo uluk ona orasaun. Especially this good thing is very good unto us. No liuliu ba buat di'ak ida-ne'e ne'e furak loos ba ita. Because in our families, Tanba iha ita-nia família, there are some things we cannot speak to our family members direct. Tanba iha buat ruma ne'ebé mak ita labele ko'alia diretamente ba ita-nia membru família. But there are some things you can talk to God secretly, even without them knowing, and God will answer your prayer. Maibé iha buat segredu balu ne'ebé maka ita bele ko'alia diretamente ba Maromak, la ho ema seluk hatene, no Maromak sei hatán diretamente. I remember there is a friend of mine, I was feeling mercy about him because he was taking drugs very much. Ha'u lembra fila fali ha'u-nia kolega ida ne'ebé ha'u sente laran todan loos ba ha'u-nia maluk ne'e tanba nia lanu dor. And when I go to talk to him, No bainhira ha'u bá halo ko'alia ba nia, he tells, "This is my life. No nia dehan ba ha'u dehan ida-ne'e mak ha'u-nia moris. Mind your own business. Ne'e ha'u-nia bisnis. Take care of your own life. My life, I'm free to do whatever I want." Kuidadu ba ita-nia moris, ha'u-nia moris ha'u bele, ha'u livre hodi halo saida de'it. I also know you face such people. Ha'u mós hatene katak imi hasoru ema sira hanesan ne'e mós. You tell them about Jesus. Ita ko'alia ba sira kona-ba Jesus. And they tell you, "My life is my life. I will do whatever I want with this." No sira sei dehan ba ita, ha'u-nia moris, ha'u-nia moris, no ha'u sei halo buat saida de'it ba ha'u-nia moris ida-ne'e. Take care of your life, leave my life alone. Kuidadu ita-nia moris, husik ha'u-nia moris mesak. But the good thing is that you can pray for that person and God will answer prayers for changing that person. Maibé buat di'ak mak ne'e ita bele halo orasaun ba ema ida-ne'e no Maromak bele transforma ema ida-ne'e. So knowing how to pray and positioning yourself for prayers is a great thing. Entaun hatene oinsá atu halo orasaun no tau ita-nia an iha fatin hodi halo orasaun ne'e buat di'ak ida. And I know everybody here would like his prayers to be answered in a big way by God. No ha'u hatene katak ita hotu ne'ebé iha ne'e ita hakarak Maromak hatán ho ita-nia orasaun ho maneira ne'ebé boot. It's the Bible that have said prayers of righteous people do great things. Tanba Bíblia hatete ona katak orasaun ema loos nian bele halo buat boot. If our prayers will be effective, Se ita-nia orasaun hetan afetasaun, one of the first thing that we need to have is righteousness ida primeiru ne'ebé ita presiza iha maka loos or holiness. ka santidade. And here, note, I'm not talking about being perfect. Iha ne'e hatene ba katak ha'u la'ós ko'alia kona-ba hodi sai perfeitu. Because there is nobody who is perfect. Tanba la iha ema ida ne'ebé mak perfeitu. But righteousness and holiness Maibé ema loos no santidade are important when we are praying. ida-ne'e importante loos bainhira ita halo orasaun. God does not like people who are doing all manner of sins and then they come to him to ask for help. No Maromak la gosta ema sira ne'ebé mak halo sala tuir sira-nia hakarak no mai ba nia hodi husu ajuda. God wants us to be righteous and to be holy even when we are going to him, we are presentable people. No Maromak hakarak ita sai ema loos no santidade atu nune'e bainhira ita bá, ita reprezenta ita-nia an ba nia iha funsaun. Let us read Psalm 34 verse 15. Mai ita lee Salmu 34. 34. Salmos 34:15. Yeah. The eyes of the Lord are unto the righteous, Maromak nia matan hateke ba ema moris loos sira. And the ears of God No Maromak nia tilun are open to the cry of the righteous. nakloke ba ema loos sira-nia tanis. So righteousness is very important in our lives. Entaun moris loos ne'e importante loos iha ita-nia moris. And the people who walk in holiness, No ema sira ne'ebé mak la'o iha santidade, they have great breakthrough in their prayers. Sira iha breakthrough sira, borus iha sira-nia orasaun. Because that holiness also helps them to ask God for that Tanba thing. santidade ida-ne'e mós bele ajuda sira hodi sira bele husu buat ruma husi Maromak. The holiness itself is a motivation. Santidade ne'e rasik ne'e sai hanesan motivasaun. Because most of the time we are prompted by things of God to pray. Tanba iha tempu barak ita iha buat ruma ne'ebé mak halo ita hodi halo orasaun. And so if you want your prayers to have big answers from God, No se karik ita hakarak ita-nia orasaun hodi hetan resposta ne'ebé mak boot husi Maromak, we must people who are obedient to God. Ita presiza sai ema ne'ebé maka obedese ba Na'i. We are a people who walk in righteousness. Ita maka ema ida ne'ebé mak la'o iha moris loos. Let us also read 1 Chronicles. Mai ita lee mós primeiru Krónika. No, 2 Chronicles. Segundu Krónika. A very common verse, scripture. Eskritura ne'ebé mak ema barak hatene. 7. Segundu Krónikas 7, Versículo 14. Versu 14. Yeah. Hetan amen. Ida, rua, tolu. Se ha'u-nia povu ne'ebé lori ha'u-nia naran haraik an, halo orasaun, buka ha'u-nia oin, no fila husi sira-nia hahalok aat, entaun ha'u sei rona husi lalehan, no fó perdua ba sira-nia sala, no kura sira-nia rai. Are you hearing another verse? Imi rona tan versu seluk tan ka lae? If my people called by my name Se karik ha'u-nia povu bolu ba ha'u-nia naran, leave wicked ways husik maneira ne'ebé la di'ak, and then they humble themselves, no sira haraik sira-nia an, I will answer their prayers. Ha'u sei hatán ba sira-nia orasaun. Sin do not work together with our prayers. Sala labele la'o hamutuk ho ita-nia orasaun. And if our ways are not good unto God, No se karik ita-nia hahalok ne'e la di'ak ba hasoru Maromak, it's very hard to pray prayers that can have big answers. Ida-ne'e difisil loos ba ita hodi ita bele halo orasaun ne'ebé mak bele hetan resposta boot. Because when somebody is not walking in holiness, Tanba se karik iha ema ida ne'ebé la la'o ho santidade, when somebody is not righteous, bainhira ema ida la moris loos, the priority of God is not to bless that person first. Prioridade ba Maromak maka la'ós atu fó bensaun uluk ba ema ida-ne'e. But to help that person to come to righteousness. Maibé hodi ajuda ema ida-ne'e hodi sai moris loos. And so, my friends, Entaun, ha'u-nia belun sira, if you want to have effective prayers in your life, se karik ita hakarak hetan iha orasaun ne'ebé mak afetadu, we must put all the sinful ways away. Ita presiza hasai ita-nia sala hirak ne'ebé mak iha ita-nia moris. We cannot be doing sins and then we expect God to answer our prayers. Ita labele kontinua halo sala no ita hein Maromak hodi halo buat boot iha ita-nia moris. That is point number one. Ida-ne'e mak pontus primeiru. And as I share this, I want you to be making decisions because later on we are going to pray. No nu'udar ha'u fahe ida-ne'e, ha'u hakarak imi foti desizaun, tanba depois ida-ne'e ita sei halo orasaun. The other thing that makes our prayers to be answered in a great way Ida seluk tan ne'ebé mak halo ita-nia orasaun hodi hetan resposta ho maneira ne'ebé boot, is knowing the will of God. Maka hatene Maromak nia hakarak. God does not answer anything that is not in line with his will. Maromak la resposta ba buat saida de'it ne'ebé maka la la'o iha ninia dalan. God is not like this TV. Maromak la hanesan televizaun ida-ne'e. This TV, you just stay with a remote somewhere there. Televizaun ida-ne'e ita só kaer remote iha fatin ruma. And you will go wherever you want with that remote. No ita sei bá ba fatin ne'ebé mak ita hakarak ho remote ida-ne'e. We cannot operate God like that. Ita labele halo operasaun ho Maromak hanesan ne'e. We know the will of God and then we ask for that will and God will do it. Ita hatene Maromak nia hakarak, no ita husu tuir Maromak nia hakarak ida-ne'e, no Maromak sei hatán. And that is why if you want big things from God, Tanba ne'e maka se karik ita hakarak buat boot husi Maromak, know the will of God in your life. Hatene Maromak nia hakarak iha ita-nia moris. The Bible speaks big things about your life. Bíblia ko'alia buat boot kona-ba ita-nia moris. Things you cannot get from your friends. Buat ne'ebé mak ita labele hetan husi ita-nia kolega. Things you cannot get from your family. Buat ne'ebé mak ita labele hetan husi ita-nia família. But if we know those things are the will of God and we ask them, God is going to do them. Maibé se karik ita hatene buat sira-ne'e maka Maromak nia hakarak, ita sei husu ba Maromak no Maromak sei hatán ba ita. Let us read 1 John 5. Mai ita lee 1 João 5. 14 to 15. Those people knew the will of God. Ema hirak-ne'e hatene Maromak nia hakarak. And when you know the will of God, No bainhira ita hatene Maromak nia hakarak, you ask that thing, ita husu buat ida-ne'e, God will answer that prayer. Maromak sei hatán ba orasaun ida-ne'e. In fact, when the disciples told Jesus to teach them to pray, Realidade katak bainhira apóstolu sira hatete ba Jesus hodi hanorin sira orasaun, one of the things that Jesus taught them buat ida ne'ebé maka Jesus hanorin sira, is that every day katak loron-loron, we ask for the will of God to happen. Ita husu Maromak nia hakarak hodi akontese. When we know the will of God, Bainhira ita hatene Maromak nia hakarak, it will help us to pray big prayers. Ida-ne'e sei ajuda ita hodi halo orasaun, orasaun ne'ebé mak boot. Many people do not make big prayers about their lives. Ema barak la halo orasaun boot ba kona-ba sira-nia moris. Because they listen to the lies of the devil and the lies of Tanba sira rona ba diabu nia bosok no ema nia bosok. The Bible says, Bíblia hatete, things which have not been heard, buat ne'ebé maka ema seidauk iha, things which have not been seen, buat ne'ebé maka ema seidauk rona no buat ne'ebé maka ema seidauk haree, are the things God has prepared to those who love Him. Buat sira-ne'e maka Maromak prepara ona ba hirak ne'ebé maka hadomi Maromak. And He has given them freely. No nia fó ona, fó tomak ona, fó hotu ona. As children of God, we must expect great things. Nu'udar Maromak nia oan, ita presiza hein buat boot. God has prepared to do great things in your life. Maromak prepara ona hodi halo buat boot iha ita-nia moris. They are promised there in the Bible. Promesa ida-ne'e iha Bíblia. But sometimes we don't ask these things because we don't know them. Maibé dala ruma ita la husu buat sira-ne'e tanba ita la hatene buat sira-ne'e. There is an example that was given by another preacher. Iha ezemplu ida ne'ebé maka ema pregadór ida fó. That somebody was going from America to Europe. Ema husi Amérika atu ba Europa. Using a ship. Uza bibi. Ró, ró, ró. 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 And the ship will take tài khoản mà. Entaun ró ida-ne'e sei gasta hanesan fulan ida. Adwaniupete. No bainhira ita selu. Even food is included in that fare. Hahán sira iha hotu ona buat ne'ebé mak ita selu, osan ne'ebé mak ita fó. But this person did not know that. Maibé ema ida-ne'e la hatene lala'ok ida-ne'e. He thought that when you pay the fare, fare is fare, you find money for food somewhere else. Nia hanoin katak bainhira ita selu ida-ne'e ba ró ida-ne'e, no ita sei hetan sosa fali hahán husi fatin seluk. So he paid for the fare, he paid the fare. Entaun nia selu ba transporte iha ninia viajen ida-ne'e. And then he entered the ship. No nia bá iha ró laran. And now there are some food he had carried. No agora Dry food. Iha hahán maran ne'ebé maka nia lori. When other people are celebrating their food, Bainhira ema sei selu selebra sira-nia hahán. That man was just staying in a corner eating dry food. Mane ida-ne'e nia hamriik fali iha saida ninin, fatin ninin ida hodi han hahán ne'ebé maran. Nia hahán ne'ebé nia lori. Because he did not know that the money of the fare includes even his food. Tanba nia la hatene katak osan ne'ebé mak nia selu ne'e inklui mós ho hahán. Then one person got curious and went to ask him. No ema ida hetan nia no bá hakbesik ba nia no husu nia. And it is like after one week he has been eating dry food. No ida-ne'e hanesan durante semana ida ona nia han hahán ne'ebé maran. And he asked him, "Why are you not eating together with other people?" No nia husu, tanbasá mak ita labele han hamutuk ho ema sira seluk? And he said, "I don't have money to buy food." No nia dehan ha'u la iha osan atu sosa. And he was told, "When you paid for the fare, the fare includes even your food." No ema ida-ne'e hatete ba nia katak bainhira ita selu ona, osan sira-ne'e inklui mós ita-nia hahán. And now he started eating food and celebrating like Entaun nia komesa han, komesa selebra hahán ida-ne'e. Sometimes we as Christians, we are like that. Dala ruma ita nu'udar kristaun mós ita hanesan ne'e. In our salvation, Iha ita-nia salvasaun, God has included many things. Maromak inklui ona buat barak. But you are just staying in a corner. Maibé ita só hamriik de'it iha fatin ninin ida suku an. And you are not asking these great things because you don't know them. No ita la husu buat boot ida-ne'e tanba ita la hatene. You don't know they are yours. Ita la hatene katak sira-ne'e, buat sira-ne'e ita-nian. You are just staying in a corner. Ita só hela de'it iha fatin kloot ida. My culture says like this because of joven. So I don't need to ask such a thing. Ha'u-nia kultura hanorin ha'u tanba ha'u joven, entaun ha'u labele husu buat sira-ne'e. My culture says this because of women. So as a girl, as a woman, I don't need to ask this. Ha'u-nia kultura ko'alia ida-ne'e kona-ba feto, entaun ha'u nu'udar feto ha'u labele husu buat ida-ne'e. But every child of God is promised great things. Maibé Maromak nia oan sira hotu sira hetan promesa ne'ebé boot. When you join the kingdom of God, Bainhira ita mai ona Maromak nia reinu, you have joined a rich father. Ita mai ona ba ita aman ne'ebé maka riku. Everything in the world belongs to him. Buat saida de'it ne'ebé mak iha mundu ida-ne'e ninian. And when you ask him, he will give you. No bainhira ita husu nia, nia sei fó ba ita. My friends, I would like you to know the will of God in your life. Ha'u-nia belun sira, ha'u hakarak imi hatene Maromak nia hakarak iha imi-nia moris. What God has planned to give you in your life. Buat ne'ebé maka Maromak planu ona hodi fó ba ita iha ita-nia moris. And when you ask those things, No bainhira ita husu buat sira-ne'e, whether people like it or not, you are going to get them. Ema atu gosta ka la gosta, ita sei hetan duni. Even if you don't know how you will get them, God will give you. Maske ita rasik la hatene oinsá ita sei hetan, maibé Maromak sei fó ba ita. Amen ka lae? Amen. And then the other thing No ida seluk tan that makes our prayers to be effective ne'ebé halo hodi halo ita-nia orasaun ne'e hetan afetasaun is making prayer a lifestyle. Our lifestyle. Halo orasaun ne'e sai hanesan ita-nia estilu moris nian. Prayer being our lifestyle. Orasaun ne'e sai ita-nia moris estilu nian. We don't just pray when we have pressing needs. Ita labele halo orasaun bainhira ita iha pontus orasaun. There are people who are idle, they don't pray other times. Yes. They don't pray other times. Ba ema sira seluk balun sira la halo orasaun iha tempu balun. But when they have a pressing need, Maibé bainhira sira presiza bensaun ruma, that is the only time they go to ask God. Só tempu ida-ne'e de'it mak sira bá husu Maromak. If you want to be effective in your prayers, Se karik ita hakarak Simu buat ruma husi ita-nia orasaun. Make prayer your lifestyle. Halo orasaun sai ita-nia moris estilus nian. Men who have done great things, Ema sira ne'ebé mak halo ona buat boot, they don't pray only when they have need. Sira la halo orasaun bainhira sira presiza. Prayer is a daily duty. Orasaun ne'e hanesan orasaun loroloron. It's just like eating and drinking. Ne'e hanesan ho ita han ho hemu. It is a morning duty. Ida-ne'e iha dadeer nian, tugas dadeer nian. It is an afternoon duty. Iha mós tugas meiudia nian. It is an evening duty. And mós iha lokraik nian. Even when you go there, you find a friend, he buys you something, you just eat. No bainhira ita bá iha fatin ruma ita-nia kolega sira sosa buat ruma ita han de'it. So it is a lifestyle, it is a daily thing. Ida-ne'e hanesan ita-nia moris estilus ka loroloron nian, atividade loroloron. Let us read 1 Thessalonians 5:17. Mai ita lee 1 Tesalonika 5:17. Ida, rua, tolu. Halo orasaun beibeik. 17 de'it. Ya. Unidade, keta? Ya. This is Paul who is advising the church. Ida-ne'e Paulo maka fó ba igreja. They pray without stopping. Sira halo orasaun la ho para. And the people of God need to be vigilant. No Maromak nia ema sira presiza vijilante. We should pray without ceasing. Ita presiza orasaun beibeik. Eh? Pray without stopping. Ita labele orasaun, ita labele orasaun para. Labele para orasaun. And the people who make it a habit of praying every day, No ba ema ne'ebé maka sempre halo orasaun ne'e loron-loron, they get their prayers answered. Sira hetan sira-nia orasaun resposta nian. In fact, there are times you go to pray. Realidade katak bainhira iha tempu ne'ebé ita bá halo orasaun. You have not planned to pray for something. Ita la planu hodi halo orasaun ba buat ruma. But when you start praying, Maibé bainhira ita hahú orasaun, you hear God reminding you things you need to pray. Ita rona Maromak fó hanoin ba ita buat ruma hodi halo orasaun. So when we put ourselves in the lifestyle of prayers, Entaun bainhira ita tau ita-nia an iha orasaun estilus, moris estilus nian, God will remind us many things that we are supposed to ask. Maromak sei fó hatene ba ita buat saida, buat barak ne'ebé mak ita presiza hodi husu. And the people who get great things from God No ema sira ne'ebé mak hetan buat boot husi Maromak are people who make prayers a lifestyle. Maka sira maka, ema sira-ne'e maka ne'ebé halo orasaun sai hanesan sira-nia moris estilus. And this was the lifestyle of Jesus. No ida-ne'e maka estilus moris nian ba Jesus. Jesus almost every night was going on the mountain to pray. Jesus nia kalan-kalan sempre bá foho hodi halo orasaun. Together with his disciples, they would pray. Hamutuk ho ninia disípulu sira halo orasaun. So prayers should be our lifestyle. Entaun orasaun ne'e presiza sai ita-nia moris nian. Even sometimes when you feel your body doesn't want to pray, go and pray. Maske dala ruma ita sente ita-nia isin-lolon lakohi bá halo orasaun, bá halo orasaun. And that way we shall have great things answered in our lives. No ho maneira ida-ne'e mak ita sei hetan resposta boot iha ita-nia moris. And then the other thing No ida seluk tan is that if our prayers will be effective, Se karik ita-nia orasaun hodi hetan afetadu, it must be prayers of faith. Ita presiza orasaun ho fiar. Prayers of faith. Orasaun ho fiar. And this is something that we have learned quite a number of times. No ida-ne'e dala barak ona maka ita aprende. Prayers of faith do not doubt. Ida-ne'e, orasaun ho fiar la iha dúvidas. Prayers of faith do not fear failure. Orasaun ho fiar la ta'uk ba buat ida. Some people fear to pray because they fear to fail. Ema balun ta'uk atu halo orasaun tanba sira ta'uk hodi falla. And they ask themselves, "What if I pray?" No sira husu, karik ha'u halo orasaun. And the people know I'm praying for something. No ema hatene katak ha'u halo orasaun hela buat ruma. Then it doesn't come. No ida-ne'e la akontese. I will feel ashamed. Ha'u sei moe. But those kind of prayers, those doubts hinders prayers. Maibé dúvidas ida-ne'e maka halo orasaun. Hinder. stop the answers from here. Hapara ita-nia orasaun husi Maromak. Let us read James 1:6 to 7. Mai ita halo, lee iha Tiago, James. James. James 1, Tiago 6 to 7. Oh. Tiago, James 1. James 1. 6 to 7. James, Tiago 1, versu 6 to'o 7. Ya. Hetan ona? Ida, rua, tolu. Maibé. Maibé metin husu ho fiar, no labele hamrelek iha nia hanoin. Tanba nia ne'ebé hamrelek iha nia hanoin maka hanesan laloran iha tasi ne'ebé anin baku bá-mai. Ema ida-ne'e labele hanoin katak nia sei si'u buat ida husi Na'i. Yeah. In fact, it is a rebuking language. Realidade katak ida-ne'e linguajen ne'ebé harahun. Because it says, "Don't think." Tanba ida-ne'e Bíblia hatete katak labele hanoin katak. Tell your friend, "Don't think." Labele hanoin katak. That God can answer doubtful prayers. Katak Maromak sei hatán ba orasaun ne'ebé nakonu dúvidas. Are we together? Komprende, galera? If you want your prayers to be effective, remove doubts. Se karik ita hakarak ita-nia orasaun hetan resposta, hasai dúvidas. And this is something we have talked very much. No ida-ne'e dala barak ona maka ita ko'alia kona-ba. If you start praying for something, Se karik ita hahú hodi halo orasaun buat ruma, so that you can overcome doubts, atu nune'e ita bele menang dúvidas. Start thanking God even before the prayers are answered. Hahú agradese Maromak antes ita halo orasaun. Start telling God, "Thank you, God, because you have heard my prayers." Hahú ko'alia ba Maromak dehan obrigadu Na'i tanba Ita-Boot hatán ha'u-nia orasaun. "Thank you, God, because you are faithful, you will answer my prayers." Obrigadu Maromak tanba Ita-Boot fidelidade, Ita-Boot hatán ha'u-nia orasaun. When you keep on doing those things, that praising God, God, you will clear doubt and God will answer the prayers. Bainhira ita nafatin halo ida-ne'e no adora Maromak, Nia sei halo moos ida-ne'e. Let us read Mark 11, verse 24. Mai ita lee Markus 11, Mark 11, verse 24. 24. Hetan, amen. Ida, rua, tolu. Nune'e. Yeah. We don't wait to see the answers. Ita labele hein hodi hetan resposta. So that we can believe that God is going to bless us. Atu nune'e ita bele fiar katak Maromak fó bensaun ona ba ita. We start believing that God has heard our prayers and will answer even before seeing the answer. Ita hahú ho fiar katak Maromak hatán ona ita-nia resposta antes ita simu, depois ita simu, antes ita simu resposta. And this kind of prayers make God to answer prayers in a big way. No maneira orasaun ida-ne'e maka Maromak bele hatán ita-nia resposta ba ita-nia orasaun ho dalan ne'ebé boot. Amen, karai. Amen. Then the other thing, agora ha'u pararize. Ida seluk tan. Effective prayers Orasaun ne'ebé atu hetan resposta. also requires a dose of fasting. Haruka mós ita hodi jejún. Yeah. There are some things Iha buat ruma that cannot be answered to you unless you combine prayer and fasting. Ne'ebé ita labele hetan resposta to'o ita kombina ho jejún. Especially these great things. Liuliu ba buat boot ida-ne'e. They need you combine prayer and fasting. Sira presiza ita hodi kombina orasaun ho jejún. There is somebody called Nehemiah. Iha ema ida naran Nehemia. He knew the will of God. Nia hatene Maromak nia hakarak. But he mixed his prayer and fasting. Maibé nia kahur nia orasaun ho jejún. And God was able to answer prayers in a big way. Maromak bele hatán nia orasaun ho maneira ne'ebé boot. Let us read Matthew 17:21. Mai ita lee Mateus 17:21. And so the Bible says that some demons can only go with prayers and fasting. Tanba ne'e maka Bíblia hatete katak diabu balun sai bainhira ita halo orasaun ho jejún. There are some things in our life. Iha buat ruma, buat balu ne'ebé mak ita-nia moris. That cannot go if we do not mix prayer and fasting. Ne'ebé labele lakon se karik ita la halo orasaun kahur ho jejún. And so fasting should also be our lifestyle. Entaun jejún ida-ne'e mós bele sai ita-nia estilu moris nian. See the many people who fasted in the Bible and great things happened. Ita haree sira hirak ne'ebé mak iha Bíblia ne'ebé mak halo orasaun ho jejún no buat boot akontese. Amen, karai. Amen. So we go to the other point. No ida, ita mós halo bá fali pontu seluk. Effective prayers require humility and patience. Orasaun ne'ebé atu hetan resposta presiza humility. Humility, haraik-an. Haraik-an, eh? Ho patience, patience. Haraik-an no pasiénsia. Prayers require humility and patience. Orasaun presiza haraik-an no pasiénsia. When we go to pray, Bainhira ita bá halo orasaun, we are praying for the will of God to happen. Ita halo orasaun hodi Maromak nia hakarak maka akontese. And for the will of God to happen, it requires a humble person. Hodi Maromak nia hakarak ne'e akontese, presiza ema ne'ebé haraik-an. You go and humble and wait for what God will do, not your will, but the will of God. Ita bá haraik-an hodi hein atu nune'e Maromak nia hakarak maka akontese, la'ós ita-nia hakarak maka akontese. And the people who made successful prayers, they succeeded because they humbled until God did his will. Ba hirak ne'ebé maka susesu iha orasaun, sira susesu tanba sira haraik-an, sira hein Maromak nia hakarak maka akontese. And also effective prayers require somebody who is patient. No orasaun ne'ebé hetan resposta mós haruka ema hodi hein. Because sometimes God does not answer immediately. Tanba dala ruma Maromak la hatán ho diretamente. God answers prayer in his own time. Maromak hatán orasaun ho iha ninia tempu. And God answers prayers by his own method. No Maromak hatán ninia orasaun ho ninia maneira rasik, métodu rasik. So we need to be patient. Entaun ita presiza sai pasiénsia. So that God Atu nune'e Maromak can answer prayer in his own time. Bele hatán orasaun iha ninia tempu. And also using his own way. No uza ninia maneira rasik. There are people who don't get big answers from God. Iha ema balu ne'ebé mak la hetan resposta boot husi Maromak. Because they ask something from God. Tanba sira husu buat ruma husi Maromak. Then they tell God, "Use this method to bless me." No sira dehan ba Maromak, "Uza métodu ida-ne'e hodi fó bensaun ba ha'u." So when you go to God to pray, pray. Entaun bainhira ita bá Maromak hodi halo orasaun. And let God use his method and his way to bless you. No husik Maromak uza ninia métodu no maneira hodi hatán ba ita-nia orasaun. And God answers in his own time. No Maromak hatán ba ninia tempu. You know the way we are created, we as human beings. Imi hatene ka lae, bainhira ita nu'udar ema, Maromak kria ita. We want answers quickly. Ita nu'udar ema kriatura, ita hakarak resposta ne'ebé lalais. Everybody want answer. Ita hotu-hotu hakarak resposta ne'ebé lalais. Everybody want answer quickly without wasting time. Ema hotu-hotu hakarak orasaun ne'ebé maka hatán lalais, labele gasta tan tempu. So if you want wealth, you want to get wealth quickly. No se karik ita hakarak rikusoin, ita hakarak hetan rikusoin lalais. If you want motor, you want it quickly and right now. Se ita hakarak motór, ita hakarak hetan motór lalais agora. But when you start praying, God makes the time he will answer your prayer. Maibé bainhira ita hahú halo orasaun, Maromak sei foti ida-ne'e no sei hatán iha tuir ninia tempu. And there are many people who have missed the point of God. No ema barak maka lakon ona Maromak ninia hakarak ida-ne'e. Because you pray, Tanba ita halo orasaun. You see like if God is not hearing your prayers, Ita haree hanesan karik Maromak la rona ba ita-nia orasaun. You just say, "Ah, even I will not continue with those prayers." Ita só dehan ita ha'u sei la kontinua orasaun ne'e. And you leave. No ita husik. So when we pray, we must be patient until God answers. Entaun bainhira ita halo orasaun, ita presiza pasiénsia to'o Maromak hatán. And the people who are able to be patient until the end, they get big answers from God. No ba hirak ne'ebé maka hein to'o remata, sira hetan resposta boot husi Maromak. Hannah was praying every day. Ana nia halo orasaun loron-loron. And Peninnah would insult Hannah. No Penina nia sempre mai insulta Ana. But Hannah Hannah continued to pray. Maibé Ana kontinua halo orasaun. And one day, No loron ida, her prayers were heard. Nia orasaun Maromak rona. Yeah. Amen. And even us coming here in East Timor, we prayed about one year. Nu'udar ami bainhira mai iha Timor ne'e, ami halo orasaun durante hanesan tinan ida. We were told we shall come in East Timor, then we prepared even the dates. No sira hatete ba ami katak ami sei mai iha Timor, no ami halo orasaun. Then just as we have prepared the dates, Corona came out. Ami bainhira ami rona katak ami sei mai iha Timor iha data hanesan ne'e, maibé pas data atu mai, Corona tama. We prayed, we prayed. Ami halo orasaun, orasaun, orasaun. Until the time of God came. To'o Maromak nia tempu mai. And sometimes when the time of God comes, No dala ruma bainhira Maromak nia tempu mai, it comes even when you are not prepared. Ne'e mai iha momentu ne'ebé ita la preparadu. We are going to our celebration, then a message came in our WhatsApp. Prepare, next week you are required to be in East Timor on this day. Ami atu bá iha fatin ruma no selebra buat ruma no mensajen mai, ita prepara ita-nia an, semana oin ita sei bá iha Timor. So prayers require patience. Entaun orasaun presiza pasiénsia. Aha. Then the other one is that prayers should be made in reverence to the name of Jesus. Orasaun ne'e ita presiza halo orasaun iha Jesus nia naran. If you want your prayers to be powerful, Se karik ita hakarak ita-nia orasaun iha podér, pray in the name of Jesus. Orasaun iha Jesus nia naran. God, open this opportunity for me in the name of Jesus. Maromak, loke oportunidade ida-ne'e ba ha'u hodi Jesus nia naran. God, fight this battle for me in the name of Jesus. Maromak, halo funu hasoru funu ida-ne'e hodi Jesus nia naran. God, give me a doben in the name of Jesus. Maromak, fó doben ba ha'u hodi Jesus nia naran. God, save my family in the name of Jesus. Maromak, salva ha'u-nia família hodi Jesus nia naran. God, bless me in the name of Jesus. Maromak, fó bensaun ba ha'u hodi Jesus nia naran. The name of Jesus is not just like another name. Hodi Jesus nia naran ne'e la hanesan ho naran sira seluk. It's only here we see the name of Jesus like if it is a normal name. Só de'it iha ne'e mak ita haree Jesus hanesan baibain de'it. When it is mentioned before Satan and before the evil angels, they tremble. Bainhira ita mensiona iha diabu ninia oin no anju diabu nian, sira semo sai. Because they know the name of Jesus destroy their work. Tanba sira nakdedar, tanba sira hatene katak Jesus nia naran iha podér. Are we together? Komprende ka lae? Let us read John 14:13 to 14. Mai ita lee João 13. Jesus told his disciples to be asking in his name. Jesus hanorin ninia disipuladu hodi husu buat ruma uza ninia naran. Because his name is powerful. Tanba ninia naran poderozu tebes. And so if we want to make effective prayers, let us make them in the name of Jesus. Se karik ita hakarak ita-nia orasaun hetan resposta, ita presiza halo orasaun iha Jesus nia naran. The devils fear this name. Diabu ta'uk naran ida-ne'e. Through this name, Liuhusi naran ida-ne'e, doors open. Odamatan nakloke. And in the book of Revelation, it says No iha livru Apokalipse hatete katak, that the door Jesus can open, nobody who can close. Katak odamatan ne'ebé Jesus bele loke, la iha ema ida maka bele. And the door Jesus closes, nobody who can open. No odamatan ne'ebé Jesus taka ona, la iha ema ida ne'ebé maka bele. Let us have that habit of making prayers in the name of Jesus. Mai ita iha abitua ida-ne'e hodi halo orasaun iha Jesus nia naran. Number 8. Ualu. Effective prayers must be praying alongside the prayer of Jesus and the Holy Spirit. Orasaun ne'ebé maka hetan resposta maka presiza hamutuk ho Jesus Kristu no Espíritu Santu. When we are praying, Bainhira ita halo orasaun, we don't only pray alone. Ita la'ós hodi halo orasaun mesak de'it. Every child of God, Maromak nia oan hotu, when he makes prayers, bainhira halo orasaun, the Holy Spirit is also praying and Jesus is also praying. Espíritu Santu mós halo orasaun, no Jesus mós halo orasaun. Let us read Romans 8:26. Mai ita lee Roma 8. Roma 8, versíkulu 26 to'o 27. Mai ita lee hamutuk. Ida, Ida, rua, tolu. Are we together? Let us also read this so that I can just explain once. Let us read 1 John 2:1. Mai ita lee. No, first of all, Romans 8:34. Mai ita lee Roma 8:34. Ida, rua, tolu. Sé mak kondena? Tanba Kristu mak mate ona. No liután ne'e, nia moris hi'as ona, no nia iha Maromak nia liman loos, no tebes nia halo orasaun tanba ita. Jesus is also praying together with you. Maromak mós halo orasaun hamutuk ho, Jesus mós halo orasaun hamutuk ho ita. Let us read 1 John 2:1. Mai ita mós halo orasaun. Lee mós 1 João 2:1. 1 João. 1 João 2 versu 1. Ida, rua, tolu. Ha'u-nia oan doben sira, ha'u hakerek buat sira-ne'e ba imi, atu nune'e imi labele halo sala. Maibé se ema ida halo sala, ita iha ajudadór ne'ebé hamutuk ho Aman. Nia mak Jesus Kristu ne'ebé moris loos. Yeah, Jesus is like our advocate. Jesus ne'e hanesan ita-nia advogadu. As you present your case, Bainhira ita lori ita-nia kazu, he is helping you. Nia bele ajuda ita. Let us also read now, ikus liu, Hebrews 7, Mai ita lee mós versíkulu 25. Hebrews 7, verse 25. Hebrews 7, verse 25. Hetan, amen. Ida, rua, tolu. Tanba ne'e, ita bele salva to'o kompletu duni. Nia salva to'o kompletu duni sira ne'ebé hakbesik ba Maromak. Tanba nia sempre moris atu halo orasaun ba sira. Yeah. The reasons why our prayers will be great is because the Holy Spirit and Jesus are also praying together with us. Razaun tanba sá mak ita-nia orasaun hetan resposta ne'ebé boot tanba Espíritu Santu, Jesus Kristu halo orasaun hamutuk ho ita. Because the two are not like us. Tanba sira na'in-rua ne'e la hanesan ho ita. We pray prayers which are not perfect. Ita halo orasaun ne'ebé maka la'ós perfeitu. But Jesus and the Holy Spirit, they know the will of God. Maibé Jesus no Espíritu Santu sira hatene Maromak nia hakarak. So they pray according to the will of God. Entaun sira halo orasaun tuir Maromak nia hakarak. So if our prayers are not perfect, they help us to perfect our prayers. Entaun se karik ita-nia orasaun la perfeitu, sira halo orasaun, sira ajuda ita hodi halo ita-nia orasaun sai perfeitu. And that is why sometimes we find in our life, No tanba ne'e mak dala ruma ita haree iha ita-nia moris, there are things that God give us, iha buat ruma ne'ebé maka Maromak fó ba ita. And other times God does not give us what we ask. No dala ruma mós Maromak la fó buat ne'ebé mak ita husu. Yeah. I can give you an example of me and Mama Mura. Ha'u bele fó ezemplu ruma entre ha'u ho Mama Mura. Yeah, before we were told we shall come here in East Timor. Antes ami rona katak ami sei mai, ema sira hatete ba ami katak ami mai iha Timor. We wanted to buy our personal car. Ami hakarak sosa ami-nia kareta. And when we went to holiday, Entaun bainhira ami bá feriadu. I went every place and talking to my friends. Ha'u bá fatin-fatin ko'alia ba ha'u-nia belun sira. Because we wanted to buy a car for the family. Tanba ha'u hakarak sosa kareta ida ba família. So that when we want to go to pasiar in Kenya, Atu nune'e bainhira ami bá pasiar iha Kenya. Sometimes we have freedom, we don't use the church car. Dala ruma bele iha livre. Then I went to many places to talk with Fred. I went even to see the car. Entaun ha'u bá fatin-fatin hodi ko'alia ho ha'u-nia kolega sira no ha'u bá fatin-fatin hodi cek kareta. And nothing was working. No la iha buat ida ne'ebé mak la'o di'ak. And it was the month of November. No ida-ne'e fulan Novembru. I was praying. Ha'u halo orasaun. And nothing was working. La iha buat ida ne'ebé mak akontese. When we finished our ferias on November, we went up to December. Bainhira ami remata ami-nia feriadu ba Dezembru. And we have a staff party, all staff of CITAM. No ami iha We had a staff party. Ami iha festa staff nian, CITAM nian tomak. And then when we went there, our leader of missions No bainhira ami bá iha ne'ebá, ami-nia lideransa misaun nian told us hatete ba ami the council of elders, the elders of the church, lideransa igreja nian have chosen you to go to East Timor. hili ona imi hodi bá nasaun Timor-Leste. And then from there we saw why God would not let us get a car, to buy a car. Husi ne'e ami hanoin katak, ami hatene ona katak tanbasá mak Maromak lakohi para ami sosa kareta. Because if we bought that car, Tanba karik ita, ami sosa kareta ida-ne'e, and we hear that report of going to East Timor, bainhira ami rona reportasaun ne'ebé atu mai Timor, we start finding somebody to buy that car. Ami sei buka tan ema ida hodi sosa fali kareta ida-ne'e. Because when we are here in East Timor, we cannot use it. Tanba bainhira ami iha Timor, ami labele uza kareta. Even when we go to ferias, we cannot use it. Ami bá feriadu mós ami labele uza. And so we saw that was the will of God. Entaun ami haree katak ida-ne'e maka Maromak nia hakarak. God stopped everything and we were not able to buy. So that we don't buy something, then later on we Maromak hapara hodi buat ne'e, hapara hodi fó buat ne'ebé maka ita husu atu nune'e ita, depois de ita sosa tiha, ita lakleur, ita fa'an fali. And today I can confidently say that it is because Jesus and the Holy Spirit prayed according to the perfect will of God. Entaun loron ohin ha'u bele ko'alia ho konfidénsia katak tanba Jesus ho Espíritu Santu halo orasaun hamutuk ho ita no halo ita-nia orasaun sai perfeitu. Jesus and the Holy Spirit, Jesus no Espíritu Santu, even before we were told we shall come to East Timor, they knew we shall come to East Timor. Maske antes ami rona katak ami sei mai iha Timor, maibé sira hatene ona. And we did not need a car. No ami la presiza kareta. Are we together? Komprende ka lae? If you ask many people who are saved, Se karik ita husu ema sira ne'ebé mak, ema barak ne'ebé mak hetan ona salvasaun. And people who are married who are saved, No bainhira ne'ebé maka kaben no hetan salvasaun. Many of them will tell you and give testimony. Sira barak maka sei ko'alia ba ita no sei fó testemuña. My wife or my husband Ha'u-nia ferik-oan ho ha'u-nia katuas-oan was not the one I planned to marry or get married to at first. Ha'u-nia ferik-oan ho ha'u-nia katuas-oan agora daudaun ne'e la'ós ema ida ne'ebé maka uluk ha'u planu hodi kaben ho nia. There is another person I thought to marry or get married to. Iha ema ida, iha ema seluk ne'ebé mak ha'u planu hodi kaben ho nia. But God disorganized that thing so that you can get the right person. Maibé Maromak hapara, halo, hapara ida-ne'e atu nune'e ita bele hetan ema ne'ebé maka loos. Because God answers according to his perfect will. Tanba Maromak hatán tuir ninia hakarak ne'ebé perfeitu. So when Jesus and the Holy Spirit are praying together with us, Entaun bainhira Jesus no Espíritu Santu halo orasaun hamutuk ho ita, we must expect great things from God. Ita presiza hein buat boot husi Maromak. And we have had the Holy Spirit help us because we are weak. No ita rona ona katak Espíritu Santu ajuda ita tanba ita-nia fraku. So that our prayers can have big answers. Atu nune'e ita-nia orasaun bele hetan resposta ne'ebé mak boot. Then the other one, agora ba lalais. No, Effective prayers must be all-rounded. They must include many things. Entaun orasaun ne'ebé mak hetan resposta sira presiza inklui buat barak. Yeah. There are what we call selfish prayers. Iha buat ne'ebé mak ita hanaran orasaun ba ita-nia an. There are people who don't pray for other things. Iha maban ne'ebé mak nia la halo orasaun ba buat seluk. They only pray for their needs. Orasaun ba, sira só orasaun ba sira-nia an rasik. They don't pray even for other people. Sira la halo orasaun ba ema seluk. They don't pray even for their nation. Sira mós la halo orasaun ba sira-nia nasaun. They don't pray even for their family. Sira la halo orasaun ba sira-nia família. They just pray for their things only. Sira só halo orasaun ba sira-nia an de'it. And there are people even who stay home, they only go to church when they have a need. They want pastor only to pray for that need. No ema balu ne'ebé mak hela iha uma, sira bá igreja bainhira sira presiza buat ruma, no sira bá pastór, hodi pastór halo orasaun ba presiza ida-ne'e de'it. Effective prayers Orasaun ne'ebé atu hetan resposta must be all-rounded. mak presiza inklui buat hotu. Buat barak. Buat barak. Let us read Philippians 4:6. Mai ita lee Filipi 4:6. Before I explain some point. Keta hanoin. In everything. Everybody say, "In everything." In everything. In Tetun? Iha buat hotu. In Portuguese? Portuguese difísil ya. So in everything. Iha buat hotu. Everything. Buat hotu. Every need. Buat presiza hotu. Personal or community need. Ita presiza pesoál nian ou komunidade nian. Present it to God in prayer. Lori ba Maromak iha orasaun. Our prayers should include everything. Ita-nia orasaun presiza inklui buat hotu. And there is something I would like to tell you. No iha buat ida ne'ebé ha'u hakarak ko'alia ba imi. Sometimes you can be praying for people. Dala ruma ita bele halo orasaun ba ema. And you find God has answered even your prayer. No ita haree katak Maromak hatán ona ita-nia orasaun. Are we together? Komprende ka lae? And then there is also something else. No iha mós buat seluk tan. Prayers of thanksgiving are very important. Orasaun ho agradesimentu ida-ne'e importante tebes. When God blesses you with something, Bainhira Maromak fó bensaun ba ita ho buat ruma, let us thank God with the prayers. Mai ita agradese ba Maromak ho orasaun. And you will find God continuing to open more doors for you. No ita sei haree Maromak sei kontinua loke odamatan barak liu ba ita. Because He knows even when He answers your prayer once again, Tanba Nia hatene katak bainhira Nia hatán ita-nia orasaun dala ida tan, you will praise Him with thanksgiving. Ita sei adora Nia ho agradesimentu. And in the Lord's Prayer, although we are not going to mention it, to read it, Entaun ho orasaun ne'ebé mak tuir-na'in, maski ita sei la lee. In Matthew 6, Iha Mateus 6, 9 to 13, 9 to'o 13, that prayer is all rounded. Orasaun ida-ne'e inklui buat hotu. And remember, No lembra ba katak, Jesus taught that prayer in response Jesus hanorin orasaun ida-ne'e iha resposta to a question he was asked by his disciples, "Teach us how to pray." Hodi resposta ba perguntas ne'ebé mak disípulu sira husu, hanorin sira ho orasaun, oinsá atu halo orasaun. And Jesus did not teach them to pray selfish prayers. No Jesus la hanorin sira hodi halo orasaun ba sira-nia an rasik de'it. He taught them to pray an all-rounded prayer. Nia halo orasaun hodi orasaun inklui buat hotu. Because he knew that is the prayer that works. Tanba nia hatene katak orasaun ne'e maka iha resposta. Are we together? Komprende ka lae? In that prayer, Orasaun ida-ne'e, there is adoration, iha adorasaun, there is asking of God's kingdom, husu Maromak ninia reinu, daily needs or practical needs, presiza loroloron, there is forgiveness and mercy, iha fó perdaun no laran-luak, there is guidance and deliverance. Iha mós lidera no mós liberta. Effective prayers should accompany all things. Orasaun ne'ebé iha afetadu maka presiza inklui buat hotu. The other point, Ida seluk tan. Prayers is not a show off, but should be directed to God. It's not boasting. It's not about boasting. Orasaun ida-ne'e la'ós kona-ba Or egoism. Ita-nia ego, Gabaan, yeah. Ita-nia gaba-an, maibé kona-ba Maromak. We don't pray to show people we are praying. Ita la'ós halo orasaun para hodi hatudu ba ema katak ita halo orasaun. Prayers is not a gabaan thing. Orasaun la'ós atu buka naran ka gaba-an. Are we together? Yes. Prayers is not agaba anything. Ya, orasaun ne'e la'ós kona-ba ita-nia gaba an ida-ne'e. Prayers Atu gaba ita. are directed to God. Orasaun ne'e direta ba Maromak. And what matters in prayer is your attitude, your intention of praying. Orasaun saida de'it ida-ne'e kona-ba ita-nia atitude. Why? Orasaun ho intensaun. Why am I praying? Tanbasá mak ha'u halo orasaun? Your intention inside. Ita-nia intensaun husi laran. Let us read Matthew 6:5. Ita lee Mateus 6:5. Mai ita lee hamutuk. Ida, rua, tolu. No bainhira imi halo orasaun, labele halo tuir ema laran makerek sira. Tanba sira gosta halo orasaun bainhira sira hakru'uk iha sinagoga, no iha dalan ne'e kruzamentu sira, hodi ema bele haree sira. Tebes, ha'u dehan ba imi, sira hetan ona sira-nia kole. Are you? These people even are staying at the center of many roads. Ema sira-ne'e hamriik iha estrada klaran. Because they want people to see they are religious people. Tanba sira hakarak ema haree sira katak sira ne'e relijiozu tebes. Or they find somewhere like Kitimo Plaza. Ka sira haree, sira buka fatin ruma hanesan Where it is sibuk. Hanesan iha fatin ne'ebé ema barak. And they pray there. Sira halo orasaun ne'ebá. And here we should be understood. Praying in public is not bad. Iha ne'e ita presiza komprende, orasaun iha ema barak ne'e la'ós aat. But the reason for you praying in such a place, which is the reason? Maibé razaun ne'ebé mak ita ko'alia, ita sente ita-nia laran, razaun mak ida-ne'ebé. And we are told when you do that one for people to see, No Bíblia hanorin katak karik ita hakarak halo ida-ne'e hodi ema haree ita. That is your answer. Don't wait another answer from God. Ida-ne'e maka ita-nia resposta, labele hetan resposta seluk husi Maromak. Are we together? Komprende ka lae? Don't expect another answer from God. That is your answer. Labele hein resposta seluk fali husi Maromak, ida-ne'e mak ita-nia resposta ona. And also he talked something about fasting. Praying when fasting. Let us read. Ko'alia buat ida kona-ba jejún. Mai ita lee. Let us read Matthew 6:16. Mateus 6:16. Hetan amen? Ida, rua, tolu. No bainhira imi jejún, keta oin triste hanesan ema laran makerek sira. Tanba sira hatudu oin triste, hodi ema bele hatene katak sira halo jejún. Tebes, ha'u dehan ba imi, sira hetan ona sira-nia kole. Yeah. Also, when we are fasting, our attitude should be positive one. Anu, bainhira ita jejún, ita-nia atitude, ita presiza hanoin ida-ne'ebé mak pozitivu. Yeah, not when you fast, even you don't prepare your hair. Labele halo jejún ho bainhira ita-nia fuuk boot. You don't even use mina in your oin. Ita la uza mina koren iha ita-nia oin. So that people can praise you and tell you, "This person is serious." Atu nune'e ema bele gaba ita katak, "Ai, ema ida-ne'e sériu." He fast a lot. Iya, nia jejún barak loos. When you do like that, that is the answer. Don't expect answer from God. Nia jejún to'o isin ki'ik. Entaun, se karik ita hakarak ida-ne'e, ida-ne'e mak ita-nia resposta duni. Are we together? Resposta seluk. Yeah. Komprende ka lae? So if we want our prayers to be effective, Se karik ita hakarak hodi ita-nia orasaun nia efetividade, our attitude matters a lot. Ita-nia atitude ida-ne'e iha ligasaun ho ita-nia atitude. And we should put all gaba-an. Husik gaba-an hotu. Ita presiza ita-nia egoista sira-ne'e husik iha, husik tiha. And then the last one, No ida ikus, prayers, effective prayers orasaun ne'ebé efetividade, should be taken as a spiritual warfare. Presiza halo ida-ne'e sai funu espirituál nian. Yeah. Prayers are not just prayers. Orasaun la'ós hanesan orasaun de'it. Every prayer, Orasaun hotu. Every prayer Orasaun hotu. is a spiritual battle. Funu espirituál nian. And it is important we have this understanding. No ida-ne'e importante loos katak ita bele komprensaun ida-ne'e. When we start making prayers, Bainhira ita hahú halo orasaun, our prayers start destroying things in the kingdom of Satan. Ita-nia orasaun hahú estraga buat ruma iha reinu Satanás nian. And Satan cannot keep quiet. No Satanás sira nunka mais atu kole. He will fight you back. Sira sei halo funan hasoru ita. Until you stop praying. To'o ita para hodi halo orasaun. Because you are destroying his kingdom. Tanba ita estraga ninia reinu. And there is an example given in the Bible of Daniel. No iha ezemplu ida ne'ebé fó ba ita iha Bíblia ne'ebé kona-ba Daniel. Daniel was praying for something. Daniel halo orasaun ba buat ruma. He fasted for 21 days. Nia jejún durante loron 21. And when the angel came to answer him, No bainhira anju mai ba nia hodi hatán ba nia. He told him, Dehan ba nia. The first day you started making prayers, Loron primeiru ne'ebé mak ita komesa, ita deside hodi halo orasaun. God heard your prayers. Maromak rona ona ita-nia orasaun. But he had to fight. Maibé nia presiza hodi funu. The angel of darkness. Hodi funu hasoru nakukun nia anju. Because he was resisting the answer of your prayer. Tanba nia hapara ita-nia, nia haketak hela ita para sai ne'e ba ita-nia resposta orasaun nian. And that is why sometimes you find when you are not praying for something, Tanba ne'e mak dala ruma ita haree katak bainhira ita halo orasaun buat ruma. Things are good. Bainhira ita la halo orasaun buat ruma, buat hotu-hotu la'o di'ak. Satan is not disturbing you. Satanás la mai book ita. But you start praying for something. Maibé bainhira ita komesa halo orasaun ba buat ruma. Start, for example, start praying for a motorbike. Ezemplu, hanesan ita komesa halo orasaun ba motór. You start even now seeing there are many needs of the money. Ita komesa haree katak agora ita presiza buat barak. And those needs were not there. No presiza sira-ne'e ita la iha ne'ebá. And so whenever we start prayers, Entaun, tempu saida de'it ne'ebé ita hahú halo orasaun. Satan will rise up. We will not keep quiet. Satanás mós sei halo nia servisu, nia sei la deskansa de'it. And this realization is very important. No realizasaun ne'e importante loos. Because Tanba when we start praying, bainhira ita hahú halo orasaun, and we know this is a battle, no ita hatene katak ida-ne'e hanesan funu ida. We are able to pray until the battle is won. Ita bele kontinua halo orasaun to'o funu ida-ne'e remata. But people who don't know that prayer is a spiritual warfare. Maibé karik iha ema balu ne'e, iha ema ne'ebé la hatene katak orasaun hanesan funu, orasaun funu espirituál nian. When they start praying, Bainhira sira hahú halo orasaun, and resistance start coming, no Satanás ka buat ne'ebé hapara ita ne'e mai. They start comforting themselves and saying, "Oh, maybe it was not the will of God." Sira komesa ko'alia ba sira-nia an katak, "Oh, mungkin ida-ne'e la'ós Maromak nia hakarak." Let me leave these prayers and take another one. Husik ha'u husik orasaun ida-ne'e no halo fali orasaun seluk. Then you go to another one. No ita bá halo orasaun seluk. You start praying. Ita komesa orasaun. The battle comes once again. Funu mai dala ida tan. You leave those prayers, you start another one. Ita husik orasaun ida-ne'e no ita hahú tan orasaun seluk. You will stay like that without having prayers answered to you by God. Ita sei hela ho hanesan ne'e la hetan resposta husi Maromak. But people who pray with the mind that prayer is a spiritual warfare, they pray until the battle is won. Maibé ema ne'ebé mak halo orasaun ho komprende katak orasaun ne'e funu espirituál, sira halo orasaun to'o manán. Like Hannah prayed until the battle was won. Hanesan Ana nia halo orasaun to'o nia manán funu. She would go and pray, ask for a baby boy. Nia bá halo orasaun husu oan mane ida. Then the following day, No loron tuirmai, Peninnah would still remind her that she don't have children. Penina sempre fó-hanoin ba ita, ita sei la hetan tan oan. But Hannah did not stop. Maibé Ana nia nunka mais atu para. She prayed. Nia halo orasaun. She prayed. Orasaun. Until she was given a baby boy. To'o nia hetan oan mane ida. Let us read Ephesians 6:18. Ita lee Éfeso. Ikus 9, versíkulu ida-ne'e ikus 9. The other way of making your prayers effective is not sleeping in the church. Paul is talking about things that we used to fight spiritual battle. Hanoin ba katak iha ne'e Paulo uza liafuan ida-ne'e ho instrumentu ne'ebé ita uza hodi hasoru funu. He talks of many things. Nia ko'alia buat barak. And he also says, Nia mós dehan, in that context, Ho kontestu ida-ne'e. Praying in spirit Orasaun iha espíritu. is one way to fight, help us to overcome this battle. Maka ho ida-ne'e maka maneira ida ne'ebé ajuda ita hodi ita bele manán funu. Yeah, and these prayers of spirit are radical prayers. No orasaun iha espíritu ida-ne'e espíritu ne'ebé radikál tebes. Orasaun ne'ebé radikál tebes. Yeah, radical prayers. Orasaun ne'ebé radikál tebes. And I would like to tell you, don't pray soft prayers. No ha'u hakarak ko'alia ba imi labele halo orasaun ne'ebé mamar de'it. Yeah, that you just go and stand, Katak ita bá, ita halo sanu-na'in. Help me. Ajuda ha'u. Help my family. Ajuda ha'u-nia família. To receive salvation. Hodi simu salvasaun. You just stop. No depois ita para. Your prayers should be radical. This is a battle. Ita-nia orasaun presiza ser radikál, ida-ne'e. You need to pray making declarations. Ita presiza orasaun hodi halo deklarasaun. Like a soldier of Jesus. Hanesan Maromak, Jesus, remember my family. Jesus, hanoin kona-ba ha'u-nia família. Come through for my family. Mai ba ha'u-nia família. You have promised that our families should be righteous. Ita-Boot promesa ona katak ami-nia família sei sai moris loos. Deliver my family from the work of the devil. Liberta ha'u-nia família husi diabu nia servisu. Jesus, your plan is powerful. Jesus, Ita-Boot nia planu mak poder. We need to make radical prayers. Sin, ita presiza halo orasaun ne'ebé radikál. Yeah, every battle requires a strong soldier. Funu hotu presiza soldadu ne'ebé mak forsa. And this soldier should also be alert. No soldadu ida-ne'e presiza sai matan. Yeah, you cannot be going to battle. Ita labele bá halo funu. Like now there is battle in Gaza Strip. Gaza. Hanesan agora daudaun funu iha Gaza. And then you just go and stand there with a gun. No ita bá ho ita-nia saida, kilat ne'e hodi hamriik de'it iha ne'ebá. As a soft person. Hanesan ema ne'ebé mamar. It needs somebody who is radical. Ne'e, maibé ida-ne'e presiza ema ne'ebé mak radikál. Somebody who is active. The eyes are active, the ears are active, the heart is active. Ema ne'ebé mak ativu, sira-nia matan ativu, sira-nia tilun ativu, sira-nia liman ativu. Fighting the enemy to shoot him. Hasoru inimigu sira, halakon inimigu sira. So these prayers should be radical. Entaun orasaun ida-ne'e presiza orasaun radikál. Yeah. Combined with the declarations. Kombina ho deklarasaun. And the authority of the word of God. No autoridade, ho autoridade Maromak nia liafuan. And then the other thing, No ida seluk tan. Those who have been filled with speaking in tongues. Ba hirak ne'ebé maka ko'alia lian oioin. When you are praying, Bainhira ita halo orasaun. Use that thing of speaking in tongues. Uza liafuan, ko'alia lian oioin ida-ne'e. It's a good weapon for making radical prayers. Ida-ne'e maka instrumentu ne'ebé maka di'ak tebes hodi halo orasaun ne'ebé radikál. When you are praying even for your family, for your country, speak in tongues. Bainhira ita halo orasaun ba ita-nia família, ita-nia nasaun, halo orasaun ho lian oioin. It is something very good. Ida-ne'e buat ida ne'ebé maka di'ak tebes. Yeah, and our desire is that everybody should be filled with the Holy Spirit. Hakarak mak ne'e, ami hakarak ema hotu ne'ebé iha ne'e simu Espíritu Santu ho lian oioin nian. I cannot wait to see that day. Ha'u labele hein tan loron ida-ne'e. Everybody will be filled with the Holy Spirit here in this church. Ema iha igreja ida-ne'e ema hotu-hotu bele enxe ho Espíritu lian nian. That when we come to pray here in the morning, Katak bainhira ita mai iha ne'e halo orasaun iha dadeer-saan. You hear people praying in tongues instead of Tetun and Portuguese. Ita rona ema ko'alia lian oioin, la uza tan Tetun ho Portugés. That one would be a very wonderful time. Ida-ne'e maka tempu ne'ebé furak tebes. So those are some tips about making effective prayers. Ida-ne'e maka pontu sira ne'ebé maka halo ita-nia orasaun sai efetividade. And you have heard all these points. I'm not going to repeat them. No ita rona ona pontu sira-ne'e no ha'u sei la repete tan. And now we want to enter in a time of prayer. No agora ha'u hakarak ita tama ba iha tempu orasaun. You pray God to help you. Halo orasaun ba Maromak hodi ajuda ita. To be somebody who can follow these principles. Hodi sai ema ida ne'ebé mak bele tuir ba prinsípiu sira-ne'e. So that you can be making effective prayers. Atu nune'e ita bele halo orasaun ne'ebé iha efetivu. And let me tell you, prayer is very important. Orasaun ida-ne'e importante tebes. Satan can stop you doing other things. Satanás bele hapara ita hodi halo buat ruma. He can stop you preaching. Nia bele hapara ita hodi prega. He can stop you other things. Nia bele hapara ita iha buat seluk. Like there are some countries you are not allowed to go there with a Bible. Hanesan iha nasaun balu ne'ebé maka sira la hatán hodi tau tama ho Bíblia. And if you are found reading a Bible, you are put. Sira hetan ita hodi, The police arrest you. Sira hetan ita lee Bíblia, sira polísia sei mai kaer ita. But prayers are very good. Maibé orasaun importante, ne'e di'ak loos. Because you can make them everywhere. Tanba ita bele halo orasaun iha fatin-fatin. Even when you are taken to prison, Maske ema lori ita ba prizaun. You can pray even inside the prison. Ita bele halo orasaun iha prizaun nia laran. Prayers can be made everywhere. Orasaun ita bele halo iha fatin ne'ebé de'it. Other things can be stopped. Buat seluk ema bele hapara. But prayers cannot be stopped. Maibé orasaun ema labele hapara. And so we want God to help us. Entaun ami hakarak hodi Maromak ajuda ita. To accept ourselves that we can be used by God to pray prayers that will make great things. Hodi simu ita-nia an katak Maromak bele uza ita hodi ita bele halo orasaun ba buat boot sira ne'ebé akontese. Every child of God can make big prayers. Maromak nia oan sira hotu bele halo orasaun ne'ebé boot. And that way we can change a lot in our lives. No ho maneira ida-ne'e ita bele hetan transformasaun barak iha ita-nia moris. Your father can tell you you are not going to preach to him because you are his child. Ita-nia aman sei ko'alia, bele ko'alia ba ita katak ita labele prega ba sira tanba ita sira-nia oan. But you can make prayers for him without knowing. Maibé ita bele halo orasaun ba nia iha tempu ne'ebé nia la hatene. Your mom can tell you he don't want to hear things of Jesus. Ita-nia maun bele ko'alia ba ita, nia lakohi rona buat ruma kona-ba Jesus. But you can make prayers for him and he change. Maibé ita bele halo orasaun ba nia hodi nia bele troka, transformasaun. In your school, your classmates can fail to listen at you. Iha eskola, ita-nia kolega eskola sira lakohi rona ita. And call you even beik. No, bele bolu ita sai ema ne'ebé, bele bolu ita hanesan beik. But you can pray for them and they come to Jesus. Maibé ita bele halo orasaun ba sira hodi sira bele mai ba Jesus. Oh, prayers are very important. Orasaun ne'e importante. There are some countries that do not allow missionaries to go there to preach the gospel. Iha nasaun balu ne'ebé maka la husik misionáriu sira bá ne'ebá hodi fahe evanjellu. Like North Korea. Hanesan Koreia Norte. But people can make prayers. Maibé ema bele halo orasaun. And God do something. No Maromak halo buat ruma. Even if people are not going there. Maske ema sira la hatán hodi ema tama ne'ebá. Let us stand. Mai ita hamriik. So we are going to take some time we pray. Entaun ita sei gasta minutu balu hodi halo orasaun. We give ourselves unto God. Ita entrega ita-nia an ba Maromak. We tell God we would like to make effective prayers. Ita dehan ba Maromak ita hakarak hodi halo orasaun ne'ebé efetivu. God is always ready to do great things with us. Maromak sempre prontu hodi halo buat boot iha ita. And our effective prayers, our prayers can help God to channel His blessing and great things. Ita-nia orasaun bele ajuda Maromak hodi fó bensaun ba ita. Imi hotu loke imi-nia ibun. Maromak, obrigadu, Jesus, obrigadu, Jesus. Just like Elijah, and we are making prayers, oh Jehovah God, help us. See this day, Lord, because you are the great helper, oh Jehovah. As a church, oh Jehovah God, to make great prayers. Let us pray together. Mai ita halo orasaun hamutuk. Thank you, Father, in the name of the Lord Jesus Christ. Obrigadu, Aman, iha Na'i Jesus Kristu nia naran. Because of the sharing of today. Tanba Ita-Boot nia liafuan ba loron ohin. And you have shown us that we can make big prayers. Ita-Boot hatudu ona ba ami katak Ita-Boot bele halo orasaun sira. Your word said that Elijah was a man like us. Ita-Boot nia liafuan hatete katak Elias ne'e ema hanesan ami. And he prayed. No nia halo orasaun. And you answered prayers in a big way. Ita-Boot hatán ninia orasaun ho maneira ne'ebé boot. And we can also make such prayers. Nune'e mós ami bele halo orasaun ho orasaun hanesan ne'e. God, today we have learned about making effective prayers. Na'i, loron ne'e ami aprende kona-ba hodi halo orasaun ne'ebé efetivu. Help us to be righteous and holy. Ajuda ami hodi bele sai ema ne'ebé mak Because you listen to the cry of the righteous. Tanba Ita-Boot maka rona ba ema hirak ne'ebé maka moris loos no santidade. God, help us to know your will through the scriptures. Ajuda ami hodi ami bele hatene Ita-Boot nia hakarak liuhusi Eskritura. Because you answer prayers in line with your will. Tanba Ita-Boot hatán ba Ita-Boot nia, hatán ba orasaun, orasaun ne'ebé maka. God, help us to make prayer our lifestyle. Na'i, ajuda ami hodi ami bele halo orasaun ida-ne'e sai ami-nia moris estilu. Let it be our daily duty. Husik ida-ne'e sai tugas loroloron nian. Let us not stop praying. Labele, husik ami hodi ami labele para orasaun. And God, we are praying, you help us to be making prayers of faith. No, Na'i, ami halo orasaun atu nune'e Ita-Boot ajuda ami hodi ami halo orasaun ho fiar. Remove the spirit of doubt when we are praying. Hasai espíritu dúvidas nian bainhira ami halo orasaun. Remove the spirit of fear when we are praying. Hasai espíritu ta'uk nian bainhira ami halo orasaun. Remove the spirit of fear of failure when we are praying. Hasai espíritu ta'uk ba falla bainhira ami halo orasaun. And help us when we pray. No ajuda ami bainhira ami halo orasaun. To believe that you have heard our prayers and you will answer them. Hodi fiar katak Ita-Boot rona ona ami-nia orasaun, Ita-Boot sei hatán. Even before we get the answer. No antes ami simu resposta. God, help us also to be fasting together with our prayers. Ajuda mós ami hodi ami bele jejún hamutuk ho ami-nia orasaun. There are some strongholds that cannot move from our way without prayer and fasting. Iha fortaleza balu ne'ebé maka labele lakon bainhira ami seidauk halo orasaun no jejún. There are some demons we cannot cast without prayer and fasting. Iha Satan, iha diabu ruma ne'ebé maka ami labele duni sai bainhira la ho orasaun no jejún. Help us fasting also to be our lifestyle. Ajuda ami hodi ami bele halo jejún ida-ne'e sai ami-nia estilu moris nian. God, we have learned that effective prayers needs humility and patience. Na'i, ami mós aprende katak orasaun efetivu ida-ne'e mós presiza haraik an no pasiénsia. The Bible speaks of how prophets and apostles humbled and they prayed. Bíblia hatudu ba ami oinsá profeta sira no disipuladu sira haraik an no orasaun. And you answered their prayers. No Ita-Boot hatán ba sira-nia orasaun. Let our prayers be accompanied by humility. Husik ami-nia orasaun akompaña ho haraik an. Let our prayers be accompanied by patience. Husik ami-nia orasaun akompaña ho pasiénsia. So that we can be in line with your timing and also in line with your method. Atu nune'e ami bele la'o iha Ita-nia tempu. And God, we also pray, you help us to be using the name of Jesus in our prayers. Na'i, ami mós husu Ita-Boot ajuda ami hodi ami bele uza Jesus nia naran iha ami-nia orasaun. Because the name of Jesus has been given power above every name. Tanba Jesus nia naran iha podér ba naran saida de'it. The apostles used it to pray for the sick, and the sick were healed. No apóstolu sira uza Ita-Boot nia naran hodi halo orasaun ba ema moras no moras sira-ne'e hetan kura. The apostles used it to cast out the demons, and the demons fled away. No apóstolu sira uza naran ida-ne'e hodi duni sai diabu no diabu sai duni. Let us make use of this name in our prayers. Husik ami hodi uza naran ida-ne'e iha ami-nia orasaun. Let us not pray empty names without the name of Jesus. Labele husik ami hodi ami halo orasaun ho naran ne'ebé mamuk. And we are praying, oh Jesus, that you help our prayers to be all rounded. Ami mós halo orasaun hodi Ita-Boot ajuda ami hodi ami-nia orasaun bele inklui buat hotu. Let us not be praying selfish prayers. Labele husik ami hodi ami halo orasaun ba ami-nia an de'it. Prayers should cover all things. Orasaun presiza inklui buat hotu. Even as it is modeled in the Lord's Prayer. No mós, iha mós Maromak Jesus nia hanorin iha orasaun. Let our prayers be full of your adoration. Husik ami-nia orasaun nakonu ba ho Ita-Boot nia adorasaun. Let our prayers be asking the will of kingdom to come. Husik ami-nia orasaun ne'e husi Ita-Boot nia hakarak maka mai ba ami. Let our prayers be asking about our practical needs and needs of others. Husik ami-nia orasaun ne'e bele husu ba iha ema seluk nia presiza. Let our prayers be seeking forgiveness and mercy. Husik ami-nia orasaun ne'e bele iha perdaun no laran-luak. Let our prayers be seeking guidance and deliverance. No, husik ami-nia orasaun ne'e bele buka libertasaun no lidera. Because it is those kind of prayers that does much. Tanba maneira orasaun ne'e mak halo buat barak, buat hotu. And God, we are praying, let our prayers not be a show off. Gaba-an. No Na'i, ami husu mós labele husik ami-nia orasaun ida-ne'e hanesan orasaun ne'ebé gaba-an. Let our prayers not be having hypocrisy. Labele husik ami-nia orasaun ida-ne'e iha hipókritas. Hippocrates ne'e? Yeah. Yeah. Let our prayers, oh Jehovah God, have the right attitude. Husik ami-nia orasaun ne'e iha hahalok ne'ebé loos. Let our intentions of the heart be good. Husik ami-nia intensaun ba fuan sai di'ak. Even when we are fasting, Iha momentu ne'ebé ami jejún. Let us not do it to be seen by people. Labele husik ami hodi bele halo ida-ne'e hodi ema seluk. So that our prayers can be answered by you. Atu nune'e Ita-Boot bele hatán ba ami-nia. And God, let us take prayers as a spiritual warfare. No Na'i, husik ami hodi bele foti orasaun ida-ne'e hanesan funu espirituál. Because the moment every answer to prayer is a destruction of the work of the devil. Tanba resposta hotu ne'ebé maka ami hetan husi orasaun maka destruisaun husi diabu. And we should be ready for this spiritual battle. No ami presiza prontu ba funu espirituál nian ida-ne'e. So, Jehovah God, help us not to quit when the battle arises when we are praying. Entaun, Na'i ajuda ami hodi nune'e ami labele para lalais bainhira funu hasoru ami. Let us pray in spirit. Husik ami orasaun espíritu. Help us, God, Ajuda ami, Na'i, to be making effective prayers. Hodi halo orasaun ne'ebé mak. And now, God, the things which are before us, No Na'i, ami halo orasaun buat hirak ne'ebé mak. The challenges which are before us, Dezafius ne'ebé maka ami hasoru. Help us now to face them with bold prayers. Ajuda ami hodi bele hasoru sira ho orasaun ne'ebé maka'as. Even the prayers we have neglected. Orasaun ne'ebé maka ami husik ona. Help us to come back to those prayers. Ajuda ami hodi ami mai fila fali orasaun sira-ne'e. And pray until it happens. No orasaun to'o ida-ne'e akontese. Jehovah God, I commit next week unto your hands. Na'i, ha'u entrega semana oin ba Everything which is before us, Buat hotu ne'ebé maka iha ami. Whether it is in the ministry or other work, Ida-ne'e kona ministériu, servisu seluk. We are praying you be with us. Ami halo orasaun Ita-Boot hamutuk ho ami. And every need which is presented here, No presiza hotu ne'ebé maka aprezenta iha ne'e. Be with us. Hamutuk ho ami. Those who are in Foho, remember them. Ba hirak ne'ebé maka iha foho, hanoin kona-ba sira. And Jehovah God, I pray as we continue to the next week for prayer and fasting, No Na'i, ha'u mós halo orasaun ba hirak kontinua ba semana oin ne'ebé orasaun no jejún. Help us here and also Sita Matirat. Ajuda ami ne'e no Sita Matirat. In Jesus' name I pray and give thanks. Amen. Salim Samaro.